Tuni nisim 27 Lhaphul kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao a ngailhahna nei kit tau hite. Thusoh hin sima keima Vahsi. Meitei le Naga nam kipunkhomin NPCM kiti kiloikhomna khat asem tai. Imphal Dimapur lampi hi ahoi lheh jenge, kitang dina um gari 664 government in ahin polut lou jeh a kon 172 hiti hin aumin akile tai. Imphal Dimapur lampi check post ho a dangka 500 pelou truck driver ho detain akibolin akikoi tai. UNC economic blockade tanglouva chelha ding ahi. Kukite henga thil supply boltu a kipat ngahna dinga warning kibol ta. Manipur a buffer zone um ham tia Ministry of Home Affairs henga kidohna a chun RTI in donbutna pe in state government johdoh dingin tin ahin seiye. Khoupum PS hop sunga um Goitang le Molphei border a masang banga sap malcha farm bol dinga Kagundai Rangmei le ajinu chule achapa Gaitalou Rangmei thinglhanga achenauvin Kuki thingnoi thumin amahon achoi wild animal a kon protect bolna dinga achoi single barrel chu koijin jam hih in tin ahin same akiti e. Kagundai Rangmei le achapa chule ajinu anahna in ahung nung jam e akiti e. Thal ahin kap mi hijong chu barsa kikap mi hin amahon achoi thal chu Reserve Rifle ahi ti bailam cha in akihedoh jouve tin akiseiye. Jing nikho le shutdown hidan 6 AM a pat 9 AM kilhadong ding ahi. Saikul Gamkai Tractor Association in lou khoi thu a thuphon bol. Social media a thudih lou post 3200 kidelete ta, page 187 kisumang peh ta. Tuibong Area Youth Club in Peace Ground le akimvel a khamna thei bol ho le umchan hoilou thu ho chunga thusoh bol. Kuki Inpi Saikul Gamkai in Saikul le akimvel a cheng mipi hetda thuphon nei. Kacha Naga ho sei lah lah hiche hi dih pen ahi. Thingnoi thahatna MLA kaidoh jouse dihlou ahi. Gamsung khantou louna bulpi nahiuve. Nemcha in DCM kila a chun muntina nemcha dang dang kitin, Kangpokpi lhang ho vang chu jipa kichat jeh in ana upoh ngam pouve. Ahin atamjo vang chu ana lunghang e. Tun Kangpokpi lhang hin Semtinthang a khut a thisan matpa kichat jeh in nemcha dinpin akijot kit uve. Iti chan mipi hin imakho diu gel talouva khat kichatna hinkho iman man diu ham. Mun ding KPI Division, Champhai Sub Division le Saitu Sub Division sunga um KMC CC Hall, Saikul Sub Division hop sunga um Saikul Kuki Inpi Office Saikul. Hichan chu hi tunlhah thusoh ngaiju, muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.